Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasalitaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Norabel. Iti Aritao, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saak a high school teacher. Kunada, nga ado dagiti maestra a mabakatan a balasang. Gaputa mas ikanda iti prioridad, ti trabaho da, ngem iti ayat. Kunaak apud no siguro da itoy, tatalaga na ibus ti panawan ko iti panagisurok. Iso nga iti edad ko a 40, balasang akpailaeng. Ket iti daytoy nga edad ko, naawanaan akon iti namnama, a makiasawa aktay. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod. Ni pagayam, a Norabel, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ma'am Norabel, agawit na yun. Umuna kayon san, tani ilepas ko pa'y dahi grading sheet ko. Ay na, kaslaawan bigat kan ka. Marabyan ka manan. Una, paisuan niya. Sige ka, agparangkan ka di white lady, di ta kabalit yan. Ay na, di nakman butbut nga nakasta. Indayukit din. Ituloy mo ni balayo day tangar aramidam. Saan ang mabalin ayawid ko ti trabaho ijay balay? Amo maten, nagado ti kakaanak kak adisturbo. Diinton bigat. Umay ka na. Alao ko na ti bag mo, tas sumaruno ka, ay, ha? Ay, mabit lang. Sa anak pa'y anak ka make-up. Ay na, agawid ka lang nga ruden, ag-make-up ka pa'y laang. Naimbagamalang mo, tata. Ada kami manin nga aglugan dito'y jeep mon. Ay, ma'am. An-anusan na kami nga itulod, Ma'am. Awan problema kanyak. Norabel, dito'y kaabay kong agtugaw. Tapay mo din. Jak kayat akatugaw ni Mrs. Santos. Taapay. Nagdaldal. Ala, umunag kayon. 5 pa'y tikurang ket mapantayon. Lugar ito yan. Oh, tata. Adto'y ti pasahim eh. Inplitsyan nakmanan? Katwan inlibre nakmat iti panghal daw. At iti baryayo, ma'am. Agyaman kami, tata. Tata, mabalin ka din nga itulog na kami di waiting shed. Tani, nasip nga tan. Delikado para dito'y gayem ko ti magmag na nga agmay-may sakit balasang. Ay, sakman tinakita mo. Uwan, ma'am. Talaga nga itulod kayo. Ay, ado tinapasadaam ita, lakay. Kanayon mo't nga adua. Kay kayat dak ngami na pagluganan dagiti mamaestra. Adan igatag mo iti pang maintenance mo. Ay, wan bakit? Hanapan nugak. Anya ti kayat mo asawa niya? Kwa. Ay ba man niya alan ta kasaritak. Taison ti mangimaneho iti jeep. Kayat na ayamat. Sayang mat no ilako tayo ti jeep. Kapigpigsaan ti pasada ita. Kasaritam inton bigat, tanay rabiin. Ay, saan manin anagawid dito'y balay? Anya? Napanan na aya? Napan manin iti ayan tigayom na. Nagiinom damanan. Ay, arak latan ti pangipanan na iti kwarta na. Ay, katanya nga rod. Ay, adda pa'y laang ngamin iti panunot na ti inaramid ni Nanet kankwana. Nasakit pa'y laang tinakam na. Ay na, 2 na taon tinapalabas Apay tinapay lamalipatan dahi dyan, Nanet. Iso ngamin ti first love na. Kan ison sa amatan ti mauday nga ayat na. Anya nga insan, ituloy ta ka diti aginom di tarwar? Abay, saan ka pa yan na baradak?
Siya, nawala ba ako nun? Kahit ko lang ti Rumar. Iji ko mayan ti adu a chicks. Sige, di met. Abay, di mo kayat. Kalpasan na pinanawan na ninanit. Diyak kayatan ti agayat. Insan? Woohoo! Kunam lahing da ita, Intun makamamukan to iti balasang jaklamaon. Awanan, diyak kayatan. Aglak-lakayang langin na baro. Di kagsawi ti kasta insan. Dumteng tulat ta ti babae aparaken ka. Saan ka nagpasada, tatang? Adanas ka na pagsaritaan ta, Alan. Ha? Ay, Alan. Si Kanti mangipasada iti jeep. Anya? Diyak kabailanan ti agmaneho. Hagkapsuta kon. Sayang mat no ilako tayo. Awan mo't lisensyak, tatang. Ikang kay ti pagpalisensyam. Diyak kaya't tagmaneho, tatang. Padasem laeng. No talaga asaan mo alin niya ti agpasada. Ay ket uray masayangan nak. Nasken nga ilako tayo ti jeep. Apay, di mo kaya ti Rumar di taoy. Aggigian kalatan dito'y balay. Kuno saan, at da kalatan iti taltalon kan iti bangkag. Ay, sayang. Nakagraduar ka pa'y maestraw. Ngem di mo mat-ingkuri ti inadalmaw. Dito, aglugan kayo. Sige, aglugan. Inta naglugan iti jeep, tapos saan ta maunaan. O sige, sige. Ne? Kasla sa bali mo ti driver na daytoy a jeep. unan niya. Siyak man ita ti agplete ha. Manong, plete may Dua kami dita. Apay si ka ti driver? Ayan ni Tata Tomas? Agi na nalaka no, ma'am. Kasta ka di? Tumubol! Amom ka di, ti pangituludam kada kami. Saan, madam? Ibagayo langin no sa dino. O sige. Awan gaya Manong. Naannad a driver ni Tata Tomas. Naannad ka kadimat? Uy, tila damdamag. Uwan, madam. Di kay madanagan. Naannadak a driver. Kumusta di pa nagpasada minsan? Diyak kumakayat. Ipilit mo't nga minitatang, insan. Mayat kit di Tapno adamanin igatang ta iti arat. Agsyat ta? Wala. Day taman ti kayat ko ken ka, insan. Sige. Iparking ko ti jeep iti arubayan nyo, insan. Wala, insan. Nalawat ti arubayan mi apang iparkingam. Sige. Agsyat tamanin. Daita ni Alan. Nakaturog dito sa alas. Agat arak manag. Inggatagdan sa amin iti arak ti napasadaan na. Ay, unay mo't daytan nga aramid na. Awan mo tinaalak a kwarta iti bulsa na. Ay, makapadismaya da ito yung aramidan ti anak ta. Wud nga rod, pirgin nan samot ti biyagnan iti ara. Magawid ako, friend. Maditirig na ako. Ala, napusyaw ka ngagpaiso. Sikapay lang ti magkamo iti klase ha. Naipakadakmatan ka ni Ma'am Principal. Uwan, sige. Ngamni, agtumarkada akos iti agas, ha? Ay, nasapay ko matagurigur lang, daytoy. Manong, ada ka din nakatugaw dito isang wanan. Awan, ma'am. Ito'y laan ti pagtugawan. Agmay saak namin ita. Awan di ka duha. Uwan, ma'am. Manong, kapinanom ni Tata Tomas? Tatang ko, ma'am. Ma'am. Dispensaran ti damagakan ka, Manot tawan mo?
Ha? Ni, apay? Ngamin ket manong kayo amanong kanya. Ket 28 pala titawan ko. Ha? Palod! Uun, ma'am. Ag 28 pala. Sorry ha. Ading kagayam. 40 akon. Angam sana madlaw, ma'am. Taubing tilangam. Gagangay tasaan kayo ang maininitan akas kanyak. Matured nga minti lang. Alan gayam tinagan ko, ma'am. Sige! Norabel mo't tinagan ko. Nukasta mo't lang nga kanayon ti aramid mao. Nasaysaya at no ilako tayo langin ti jeep, Alan. Ay, nitatang mat... Kanya ka di ti mapaspasamakan ka. Apay akanayon nga uminom ka iti arak, Kaya't kau ang makaurnong ka. Iso nga impasublat ko ken ka ti agpasada. Ano man niya dahi tangar aramida, ma? Maturog ako. Oy, ay panunot ka man itinasaya at Alan. Lakay ken bakit kamin kininanang mo? Kasanon no awan kamin, Ay na, Alan. Planuam ko mamay ti masakbayam. Oh, insan! Nasa pa ka ita, Umay kan! Ni, papananta. Umay ka, tag-konduktor ka. Uy, sanak pa nakadigos, Di mo mat nga minimbagbaga kanya. Kastamon. Oh, sige, makamu ka. Oh, dito yan! Sentro! Aglugan kayo! Tayon! Ay na, naimaglakit din ta nasambot ko. Tanda ni gaya man mapuno. Kuha, ma'am. Ijay kayo langan sangwanan nga tugaw. Bakante ijay. Sigurado kang awan pa'y nakatugaw, Ijay? Naka-reserve ka no kan kada ijay atugaw. Uwan, ma'am. Isuwal ka nagtugaw ijay. Tama pantayon. Agyaman na ka. Inreservaan naggayam ititugaw ko dito sangwanan. Awan anyaman na, madam. Sige, uray dito ako na bumaba. Ma'am, itulod ka ni Jibalaya. Saanan? Nakababain mat. Itulod kan, ma'am. Delikado ti magmagnangagmay sa. Sige, sikati makaam mo. Dayjay ti madam nga ibagbagam a kursunadam, insan Alan? Napintas, saan ka di? Uwan nga rod. Isaw na lang, addan edad na, insan. Anya? Kaslaubing pa'y, mate. Itatanaam mo akong no sa dino ti Antibalay da. Pasyarak to man. Isumat lagaya makalaat nga inayabanak. Wala tapno, dakadwak. Ay, adi nung tangarutin Ay, kwa, insan, jaket. Anya? Nagungat ni tatang idirabi. Sa bagay, pudnumot kit di Araklatan ti sangsangwak. Ay. Adamot gayang plano mitibiyag mo. Kunak man no awanan, sipud insi na nakaninanet. Insan, kayat kong ti agbalbaliw. Papa na mapagtugawan? Dita sangwanan. Nini, makalawas akla nga sana simrap, dita kan sangwanan nga tugtugaw. Nakareserba ti tugaw kanyak dita. Uy, sabali dayta na. Awan Malaysia na dayta. Adan sama tin pagkinkin na awatan nyo, kani. Anya tinagan nan? Alan. Talagamot Alan, agyaman ak iti panangitulod mo kanyak dito'y balay mi ha. Awanan niya man na, ma'am. Saan ako na magmag na? Sapay nasipngetan. Ma'am, mabalin ka din nga may kapasyaran. Awan mo't siguro tidakas na. Baruak, balasang kamay. Baro ka pa Uwan, ma'am. Sige, inako. Ma'am,
Umayak to yung madamdama, ha? Ha? Sige. Sige, ti makam mo. Agyamanak, ma'am. Do amin.